salo GRB tini sebok telang nani amjukmung rui tongfro khoroksa amjukmung rnani bai khokjaka kok tomatui saimankha kokti salo JRB tini bisingte goropsi sebokni amjukmung nahajakmani agriculture college center klaimani arono Bedek Debbarma amjukmung rui tongfro bini bike TBS Apache RTR 160 college bwskangni simi khokjaka amjukmung pai phaima ulo bini bike no college bwskango nukya ongoi Lembhucherra Agriculture GD entry khlaikya tangsalo police college ni CCTV amjukmung naikya tabuk police rok bobo hai yapiri karak nahano abo lukurok nasinglai tongo Pulyano hambai Khumpui channel no tini oro news coverage khanya bai payment bagai kok kabo haise miao 22nd 22 tarik August 2021 Sunday ajorao kaisa LDC ni clerk ni GRBT ni hoite conduct khaimani awani bagai ang apro miao exam na phaipro ani bike komai thanga ani exam center nga agriculture college kai mia bike no mane ya golong kai immediately ang exam payai thaimani ya golong kai ani bike no je jaga ang parking khaimani a jaga nuklia ke nuklia kai ang college ni security guard no singka singmani borok kuno saimia abo responsibility nayan sao kai awani ya golong ang college ni principal ne or thanga ang thangai bono saimani kai boba se kuno responsibility naya heleng bebeng idongo gai hanya hai borok naya ngai ang Lembhucherra outpost thanga gai a jaga bo police ok GD entry khlaika haipno kaham je khanya mote khai investigate khaina wana abo khaije gene bagai tini obo haige ani bike malia gai tini gai 23 tarik tini gai phungni 10 ta o angoro tini o agriculture college phaiei tini yang outpost ni police bai CCTV footage naya bagai phaikya ingkai 10 ta jorao 10:30 ta somoyo borok CCTV footage naimani jeng nukha hukumi ani bike sikok rok bo sikok jani ingka borok howit langkha abongkai CCTV footage ok kaka haipano camera HD inglia clear ni ngeni bagai je o sikok rok no siniman lia ingkai abono sanamo suma ga haise gobangma center rogo exam rok ngo ingkai bisingo to campus bisingo to bike rok daria ke bike daria ingkai a jaga security to rito niwo mangi maktam theater police to niwo ke borok no na taon bisingo asugoi tona bagi da security re na kisa phatorogo candidate songni bike rok parking naini bagi da toni abo kai kaise question ta ingkai ang to kaise unemployed bekar jotno saimano a bekar ni bagi ang tinio thangnai mia Sunday o LDC ni exam rena thangtiniwo ani bike kemakha bike ingkai TBS Apache RTR 6 masi ko paimani number ingkai TR01 AP 6867 amsungna hambai to ma bike kamani bike ingkai TBS Apache 160 color ingkai kosom bai kecak takun sinimo ani mungkai Bedek Debbarma parangkai Rasgat